Dines Bumongui khoroksa borok. Khoroksa buri by intimate engui tongo bini nogono. Ada gonta joratei hingangke borok aro mono tongo. Tei borok intimate engui tongmano bini bwsajwk arom ni bisingono nugui tongo. Ada gonta pore hingke no dines bwsawui thangnani naikha. Thana nai tongma jorao no je o buri je Dines by intimate engui tongmani bini bwsajwk aro mono nugui tongmani Dines no thangnanai tongmano bwthagreui bo omohai hinui saka je nung anima by intimate engui tongmani obohai no ang bai bo ungdi hinui. Dines okok rokno khnaui belekino sok tei belekino wanajakha tei okok rokno sabaima pore Dines logi no mana bo khlai rwkha. Mana khlaima ulo bo a bwrwini bwsajwk bono request man khlai tongkha. Tei okok request khlai tongma jorao bini Buma bo a jagao no faisok faikha tei okok rokno khnaui Dines no omohai hinui saka ani bwsajwk je nono request khlai tongmani nung obono khlai di hinui saka. Okok rokno khnaka hingke belai kheno wear wansukjaknai wnggo. Phiaba o ukulokni ras omohai Buma bwsa omohai wansukmungni bisingo tamo secret kok tong o video ni throughtui jeng joto saimanlainai. Jefuru norok borokni o secret kok no saimanlai norok belai kheno sok tei wanajaknai. Phaidi hingke saimanlainai o story ni mystery kok. Jotono no lamsogoteisa hainohai ani kwtal video o. O incident wngkha Bihar ni Bagalpur ni Badar Masti gaon eba kheba chini kok bai hingke to para no hino. A jagao kaisa family tongo tei a jagao couple khoroknwi tongo tei chulani bumung wngkha khoroksa tei bini wife eba kheba bini bwrwini bumung wngkha Sarita Yadav. Borokni bwsajwk Julie Yadav tei bwsla Dayanand Yadav tei borokni tei khoroksa bwsla tongo phiaba oboni hingke kuno face eba kheba bumung rok kuno phano reveal khlaijakya aboni bagui jeng bo amsuk saimanya. O family ni borokni nogo no kaisa hotel songsajak tongo tei aboni logio borokni confectionery ni shop bo tongo a jagao hingke borokni bwsajwk tei bwsla kusu samung khlaio tei Buma bupha bo a jagao no samung khlaio confectionery o tei khoroksa borokni nokni bwsla kotor hingke bongni parao no khoroksa worker ni samung khlaio tei a jagao no bo alada family o tongui tongo. Phiaba 5 July 2019 ni salo asamsa khlaiui bini nogo Dayanand call khlai horka. Tei Dayanand afro bini bupha keludas bai kok sanani muchungjago. Phiaba bini Buma afro call romo tei sawai khnario nini baba tabuk nogo kwrwi hinui. In fact afro bo sawai khnarika bini ma kebram phano se sawai thangya nin baba borobo thangka saimanya hinui okok no. Okok rok Dayanand ni bagui belai kheno wear tamni hingke bini bupha kuno dino phano kuno salo phano se nogo sayaui nokni oste ongkhoryako abagui tamohai wngjakha bo okok no khnaui. Haibano Dayanand afro okok rok no amsuk kotor khai tikhlaiyaui haino berai khena hinui no toni rwkha okok rok no. Hingke tendi no haino hai Dayanand ni bwtani bwsajwk call khai horo Dayanand no call khlai sahoro tabuk phano bini bupha keludas no naitugui manyako hinui. Manikhe bo tabuk kwmajak yakheba missing wngjak kebo phano sawai manya biyango thang bo jagao thang okok rok. Tei thanai bo ekdin ni simui nogo bo sokphaya. Phiaba Dayanand bwkha srai khlainani bagui teisa haino hai bini nogo call khlai horka phiaba okok no kok saka nini baba tabuk phano phayako nogo hinui. Okok rokno khnaui Dayanand belai kheno bwkha tamohai wngjakha. Nogo bo sawai thangya nogo bo kwrwi nogo bo sokphaya hingke biyango thangka kuno mungsa sukde wngkhana hinui bini bwkhao belai kheno kirimani hapka a jorao. Tamoni hingke waisa no omohai dino eba hikeba omohai salo kwmayako. Dini no first time wngma bai bo belai kheno wanajakha. Haike no somoi laite prai 5 din kawai thangka haifano tabuk chuk jora keludas yakheba Dayanand ni bupha nogo sokphayako. Aboni bagui no 10 July 2019 ni salo Dayanand nogo soguyo. Nogo thangui bini Buma buphayung tei bini bahano kusuk no sungka
baba boro thang norok kobide saimania nog no kebo sawi thangya de hinoi fia ba kebo ni thani kuno idea korei borokni baba boro thang aboni ulo kheno borokni nog gana gani asparos ni borok rokno sengka tei borokni jaitugus DJ possible tongmani borok rokno sengka joto jagao no songharka kuno fano atapata mania tobo bini buma bufani joto possible jagao naitoguibo naikha fiaba kuno jagao fano bini surak manliya 5-6 din tongoi nogode faina hini naisingmang naitongmang je possible jagao naitongmang last of ngenge borok lengjak lai aga nani no kaisa police station thangai bufani bumungoi complaint reikha missing report police station angkha sunhola police station bumonge ar jagao thangai borok missing diary report reikha te a jorao bor report tong reoi tongma jorao na borni paro belakhena chirik mokoro angnani chengkha kelodas kama furoni simi borni parani joto borok no kelodas no naituk laija tamni hingke kelodas angkha joto baino mili joli oi tongnai borok amar bagai bono joto no tabuk hingke kha nanglai naituk laijak fiaba asomsa tamni bagai amsuk urpati nailani nanglaikha borni parani khoroksa borok kelodas ni nog ni simi laifuru belakhino bahai sok munam bahai manhorka borokni nog ni simi o bahai angkha jekono manoi eba kheba jekono video belakhino logoi thangka abani bagi part 2 mas nam sinai tamni hingke ani bo somoy koroi tei net bo problem angma bai part ke mas namono rok jodi part 2 naine mosongka hangke comment kabang ke khalai di norokni bagai ang sanabai dubunai